Ba deliver a message dee ba deliver. So there's something going on. Canɛ luaŋ ko nɛnɛ dɔŋ ba deliver ko go. Network la mala cut off la video dee la jaŋ ŋokɛ. And I'm so sorry, bia palikä. You know, ba nyɔk a tuɔk a nyɔk. Okay. Ba nyɔk a tuɔk a la wä go̱r ni wä nɛnɛ dɔŋ ba cie man kɔn. Te kɔn a cɔal i̱ Lɔw Nuäär bä kɛ luɔc wä nɛnɛ a loc kun kä kɔc. Cia ko̱r Murle cia luäŋ. Cia tɛr 2 years ago. You guys almost kä wä nɛnɛ dɔŋ cia wecdiɛn cia käp cia yɛ wä luɔc jɔk ɛ Gat Macar. Dumi dɔŋ kɛn Gat Macar kɛn yɛ luɔc jɔk kɛn tɛmɛ mɛ naan dɔŋ te yɔc yɔcɛ. Kɛ kɔn kɛ kɛ kɛn Murle ni ce̱t cɛ thuɔ̱k. Mi dɔ̱diɛn kɔn ti kɔn kɛ kuɔr da̱ŋ rɛw. Kiɛ cual kɛ vice president ni. Ti Gat Macar ti thi̱n kɛnɛ wut dan cual i̱ Taban Deng Gai. Ɛŋu mɛ dan dɔ̱ŋ la wut dan cual i̱ Yaw Yaw wala nɛɛkɛ la ka jɛkɛ. Bikɛ Nuääri bikɛn kɛ bi näk. Kä ci Gat Macar kɛnɛ wut dan cual i̱ Taban Deng Gai cikɛ ri̱t. Kuäärɛ dan cual i̱ Yaw Yaw ram lon i̱ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɛp dee yiɛn. Ɛ Gat Macar kɛnɛ Taban Deng Gai kiɛ kɛ Salva Kiir kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ ram mi naan te kɔɔr nɛmɛ kä ɛ Salva Kiir. Cɛ liŋ ni ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mɛc ti buɔ̱m buɔ̱m ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti ci kɛn kɛ use ti ci ya ci ɣa̱lɛ kɛ dee use. That mean ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ kumɛ mi cikɛ luäk. Ji̱ kɛn mɛc ɛ buɔ̱m buɔ̱m ɛ tɔ̱n nikä. Ti kɔn dɔ̱ŋ thil kɛ Nuäärä tɔ̱n yɔ. Kɔn go̱r ɣöö bi kɔn jɔwä daan dɔ̱ŋ tekɛ Gat Macar. Bi kɔn a liŋ. Gat Macar go̱rɛ jɛ ɣöö bi kɔn jiök ɣöö nɛnɛ mi go̱r kɔn ɣöö bi kɔn cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ kɔn diaal. Ci ɣän cuɔ̱ŋ a kɔɔrɛ. Bi kɔn jiök ɣöö nɛnɛ bi kɔn protect. Ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ all the time. Kä cɛ kɔn luäk. La kɔn ben a nak a nyuurä. Ɛ ji̱ kumɛ kä jɛ nɔnɛ ɛ vice president. Ɛ jɛn ɣöö dhalɛ wi̱cdɛ mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ la kɔn ɛ nak kɛ jɛ mɔ. Kä te kua̱r kɔn tekɛ thi̱n kua̱r kɔn da̱ŋ rɛw. Ti vice president ni. A kua̱l a rɔ ni ram ɛmɛ raan a yo̱o̱ kä ram ɛmɛ raan kumɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw diaal kɛ Nuääri ciɛ maarä kɔ. Ti kɛn kɛ män ti ci kɛn kɛ kuɛn kä Lɔw. Ti la män kiɛn ɛ jɛn the same thing ti kɛn kɛ män bä ti ci kɛn kɛ kuɛn Gaa-jaak. Ku cieŋni kä all of the män kiɛn kɛn diaal kɛn kɛ Nuääri. Kä kɛn bä kɛ gaat Nuääri bä kɛn diaal kɛɛl. So ɛŋu mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ la kuäärä mɛ cɔal i̱ Yaw Yaw la gaat kɛ kiɛ nɛy ti kɔn la soldier ni kɛ la ka jɛkɛ. Bikɛ Nuääri bikɛn kɛ näk ni run ni run. Kä ca kɛpɛ ba yiɛn ɛ kumɛ. Ɛŋu mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ kun a fail kɛ system kɛ jɛ mɔ. Mɛ ca system ca rial kä kɛ jɛ mɔ. Min dɔ̱diɛn kɔn Nuääri te kɔn ɛ cɔal i̱ Nuääri kɛɛliw in general ci kɔn ben kä Mɛrkɛ mɛ. Ɛn te mi ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ la gua̱n ni kɔn ci kɛn kɔn gaŋ ɛ gɔaa. Ci mëë cä lar cäŋ ɣöö nɛy ti di̱t ɛ tɔ̱ni thuk kɛn young generation. Nɔmɔ thuɔ̱k. Tiɛlɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ te kɔn ɔ bi kɔn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la ɣa̱li, including mi kɛ cɛn te kä kumɛ. Cɛn lät kɛ kumɛ. Nyuɔrɛ duelä kä Mɛrkɛ mɛ guamɛ lokä ni mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ lat kä cie ma̱a̱rä dam kä Africa thɔ̱ŋ mi. A do̱rä kɔ̱kiɛn kua kɛ lɛ yak nakä kɛ wäär kɛn cäŋ. Lokä jɛ. Jɛn gui yɛn mɔ län jɔw da̱a̱ thop bä guamɛ. Kɔn Nuäär ti kɔn la ɣa̱li. Go̱rɛ jɛ bi kɔn ro̱dan system dan bi kɔn rialikä gɔaa. Kɛ kɔn te ci kɔn ben kä Mɛrkɛ mɛ, ci kɔn ben kä Australia, Canada, Europe. Lɛn a ma lar dee kɔn mi gɔaa lɔŋ dee kɔn a lat cie ma̱a̱r kɔ cäŋ ku kɔn contribute ni kɛn yio̱w kɔn a la kɔn ka lɛlɛ. Ti ram kɛl kɛ rial kɛl rial kɛl kä ruaadɛ. Dee kɔn mɛ daan tekɛ wut daan cual i̱ Yaw Yaw a kɛn cie manä te cie jek kɔ lɛ kä ro̱diɛn mɛ nɛ lɛ kɛn kɔn bɛ näk dee kɔn a loc. Ɛn bä kuäär Lɔw kä bä thiec in gua̱a̱mɛ. Kɛ ŋa̱cɛ jɛ wun ɛnɛ jakä wecɛ dan cɔal i̱ Salt Lake City. Ŋa̱cɛ jɛ, he's my friend. Bä support dä bä thop bä na biöth. And I'm hoping wun ɛnɛ yɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ bi video dän mɛ biɛ guic mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ tekä Mɛrkɛ mɛ. Canɛ ti Lɔɔkä canɛ lor. Mi da̱a̱ ro̱l Nuäri, the reason i̱ da̱a̱n lɛ kɔn ɛ nyieeny kɛɛl kɛ kɛ ba kɔn cɔl wun ɛnɛ i̱ puɔt kɔn kɛ mɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö mi ci ji̱ kɛny ɛ liŋ ni wun ɛnɛ dɔ̱ŋ ca Lɔw ca kɛ ma̱a̱k. Bikɛ jiɛn bikɛ ko̱r kap kɛn diaal kɛn ji̱ kɛny all kɛn diaal bikɛ wä kä Lɔw. Bikɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ nyieeny kɛ Lɔw tɔ̱ni ɔ bikɛn kɛ wä joc. Ɛ jɛn system mi da̱a̱n ɛ ku kɔn kɛ lɛ puɔt kɛ jɛ. Kɛ yɔ mi nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ i̱ yɔ. Bi kɔn diaal kɔn Nuäri bi kɔn rɔ̱dan mat kɛɛl kɔn diaal bi kɔn wä nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Mi da̱a̱n thilɛ kɔn tiɛl kä kɛn mi di̱i̱t da̱a̱n dɔ̱ŋ ci ben rɛydan ɛ kɛn ɛ ben rɛydan. Mi da̱a̱n dɔ̱ŋ nhɔk ram ni ji̱t ɛmɔ right now kä rɔadɛ cɛ go̱ri jɛ wun ɛnɛ bɛ ŋa̱c jɛ wä Nuäri ɛ ŋa. Tet kɛdɛ kɛn ɛ kɔn ben mëëdan kä kɔn. Nɛy tëë dɔŋ tëë di̱t tëë wal tëë ci li̱w, I guarantee you that gulɛ tekɛ vision. Kɛ ni ɛn kɔn ji̱ ɛn ciek di̱i̱t. Ɛ rɛy wec Africa mɛn daan mɛ ca lar ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä la lɔcdu a tɛth mëëdan kɛ ŋi̱i̱c jɛ ci guut dɔŋ cɛ ko̱r cɛ tɛr. Ci gua̱a̱r dɔŋ ni cuɔl jɔaŋ a jɛ cɛ ko̱r cɛ tɛr. Ɛ ko̱r ja̱a̱ni kä tɛr kɛn kɛ tetkiɛn kä kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Kä thilɛ kɛ mɛc. Kä cu kɛn kɛ puɔt ni ɛ kɛ ɣöö cikɛ ro̱diɛn ka̱p ala gaar ram kɛɛl. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ni ɛ gaat ciek lɛ kɛn ɛ tekɛ differences. Mɛ ni ɛ gaat wutdä. But ɛ jɛn ɣöö mi ci riɛk cɛ ben la go̱rɛ ɣöö nɛnɛ ben ɛ diaal bikɛ ro̱diɛn ka̱p kɛɛl. Ciɛ maari. Ji̱n ɛ wa Ŋundɛŋ i̱ cɛ kɔn lamä. Cä na jiök ɣöö nɛnɛ ca wee riet ɛmɛ camɛ mi leth. Kä riet mi camɛ mi leth puc kä ci Ŋundɛŋ ɛ lar ɣöö nɛnɛ ci yɛ rɔ̱dun bi liŋ. Bia ja̱l i̱ gööli. Ce̱tkɛ lɛpɛ danɛ cɛ ŋuɔkɔ. Since cɛn, I don't remember the ciöt thaakɛ dan dɔ̱ŋ cɛ lɛpdɛ cɛ ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r. If mi dɔ̱ŋ cɛ kɔn jakä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci kɔn lɛpdɛ ci kɔn ɛ ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r ɛ cɛ thim nɛnɛ gööli. Dee kɔn ɛ luäŋ kä ɣöö bi kɔn ɛ nyɔk ɛ kueny. Ɛ biɛ lath gua̱a̱k kɛl ci ni kɛ mɛn dan dɔ̱ŋ mi̱thi mi ci kuän cɛ rɔɔdɛ lath kui̱ kɛl na wee cop ikɛ tet thɔŋ mi biɛ nööŋ. The only way dan dɔ̱ŋ bi kɔn ɛ nyɔk ɛ luɔc jɔk ɛ riet Ŋundɛŋ ɛmɛ bi kɔn ɛ to̱l kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bi kɔn rɔ̱dan kɛp kɛɛl ɛ la gaar ram kɛl ciɛ mar kɔ bi kɔn tiɛɛl bi kɔn ɛ päl. Kɛ what is the difference between Gajak kɛ Gajiok kɛ Lɔw kɛ Kuecieŋ? Only accent. Ci rɛ mɛn dan dɔ̱ŋ guic ji̱ nɛy te bo̱o̱r ɛ ti̱ni. Tekɛ kɛ Europe. Okay. Kɛ England ni. Kɛ wac ni nɛn te bo̱o̱r ɛ ti̱ni kɛ Canada, everybody. But thokdiɛn ɛ kɛɛl, guɔ̱pdiɛn ɛ kɛɛl. Riet ti tiani lo̱ŋ ɛ kɛ la wi̱i̱ a guac tɔ̱ni ɔ jɛn dan te kɔn nɛy te kɔn cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. We are so much kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn tekɛ tiɛɛl. Lɛ kɔn a go̱r ɣöö nɛnɛ mi dɔ̱ŋ tëëkɛ Gajak mi la duɔ̱ɔ̱r bi Gajiok mɛ jɛ tiŋ, til. Kä yɔ mi tëëkɛ Kuecieŋ mi la duɔ̱ɔ̱r and then bi Gajak ɛ til. But and then yɔ mi ci jur dɔ̱diɛn cɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ nööŋ rɛy wec. Bi kɔn diaal rɔ̱dan kap cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ bi jur ɛmɔ jɛ ka̱n. Ci kɔn ɛ bi til lɛ kɔn rɔ̱dan til kɔn kä rɔ̱dan. Mi dan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä Lɔw ni mɔ ciɛ marä kɛ lo̱kä jɛ. Ɛn nhɔakä Lɔw community. I think kɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ mɛn ti buɔ̱m buɔ̱m. I think ŋäc kɛn ŋɔak. Ci ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ ti kä generation dan gua̱a̱m mɛ kɛɛliw. Kiɛ ci ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal kɛɛl kɛɛliw. Ɛ ɣän ɛ kɛ ca näk ɛ lɛŋ lɛŋ ɛ kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ Murleni ti niɛ. Kä guic kɔn diaal ɛ guic yiɛ kä guic jɛ kä liŋ yɛ kä liŋ jɛ. Dee thi̱n ji̱ ɣöö wec dan dɔ̱ŋ ti thi̱n ɔ. Ji̱ ram ɛmɔ wec dan dɔ̱ŋ ti thi̱n ɔ. Go̱r kuäär lɔɔkä. Go̱r ɛ kuäär lɔɔkä mi ti kɛ yio̱k ti jɛ naŋ rɛw. Käm ni kɛ jɛ. Mi wëë gui̱ a ko̱r mi dɔ̱ŋ ŋuɔt kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ŋuɔt ɛ tɛn ciɛ mi dan dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ ɣöö kɛn Murleni. Dɔ̱ŋ ca wi̱c lɔɔkä ca bi nyɔk a ka̱p ɛ kɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ ca bi käp ci Lɔw ni kɛ bi ka̱m raar ti kɛdiɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ juɔc kɛ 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 ɣöö ku kɛn mac ti buɔ̱m buɔ̱m ku kɛn kɛ use. Mi dan dɔ̱ŋ ci lat ɔ. Ji̱ Nuäärä dan dɔ̱ŋ guic ɛmɔ right now. Mɛ lätdi mɔ. Bɛ gat i̱ tɔɔr bɛ wä tek run ɛ bakɔ. Ɛ cäŋ wä kɛn kökni ro̱diɛn mac. Ku ɣän kɔn ɛ ji̱ ŋi̱i̱c jɛ jɔɔc jɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r wec mɔ mi cɔal i̱ Sudan ca bɛ kɛp kɛ mal. Ba kɛp kɛ ko̱r ɛ Nuäär. Bɛ ben tet kä Nuäär ɛn mi wä kɛn mi wä kɔn wä nyieny kɛɛl. Do you understand? Ɛ jɛn the same thing mɛn daan dɔ̱ŋ lot ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ mi ca wee kua election kua la̱t. Liŋ ɣöö kɛ kɔn ci nyɛ ŋuŋ ŋuŋ bi nɛ nyɛ ŋuŋ lɛl. Why? Kɛ kɔn Nuääri kɛɛl. Lam mi di̱i̱t ɛmɛ mi daan dɔ̱ŋ ca kɔn lam kɛ jɛ mɛ. Ɛ wut ɛ daan ɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Gat nyɛ yiëël ɛmɛ. Ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ loc. Mi wee kɛn ci kɔn riɛt ci kɔn bi töl. Ɛn la ɛn a jiök kɛ ɣöö nɛnɛ Ŋundɛŋ kɛn ɛ Nuääri kɛn ɛ kɛ nhɔk. Kɛ ɣöö mi Ŋundɛŋ bɛ kɛ la ɣöö nɛnɛ Kuothdan ɛ Ŋundɛŋ ɛn ɛ bɛ kɛ la Kuothdan ɛ jɛn i̱ tëëk mi ŋäcɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci mëë ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ puc kä tëëk ɛ vision. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn a la̱w kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ vision ni. Cɛ kɔn dee lam. Mëë ci Jesus cɛ ben rɛy nɛɛni ti bo̱o̱rä ti̱ni. Ca cieŋ ɛ jiäk, ca pua̱t. Ɛŋu ëë mëë cɛ pal ɛ nɛy kɛnɛ na jiök kɛnɛ Kuoth jiök ɣöö nɛnɛ gua̱a̱r di̱n kui̱c kɛn mɛn daan lät kɛnɛ. If mi kɛn ŋäc gat nyɛ yiëël ɛ ɣöö nɛnɛ mɛn daan ɛ lät Nuääri jɛ mɔ kui̱c kɛnɛ. Kä cɛ vision cɛ nɛn ci thuɔ̱k kɛn, I'm a living proof kä jɛ. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö bu yɛn wä kä Mɛrkɛ mɛ. Bi yɛn run mix it kɛ nɛy tɔ̱ni ti kɔn tin cuali liŋ li̱n ti bo̱o̱rä tɔ̱ni. Cɛ lar ɣöö bi kɔn maar kɛ kɛ. Today, ɛn cä maar kɛ ram mi bo̱o̱r. Riɛt ɛmɛ cɛ lar wal, Tiɛɛt jɛ wä cɛ thuɔ̱k cɛ lat. Cä ŋa̱c wä cɛ tekɛ vision. Fine, I got it. So ŋu cuɛ Nuäri cuɛ kɛ ku lo̱k ɛlɔ̱ŋ nɛ bɛ wä kueth ni kɛ mi di̱i̱t ɛmɔ. Ɛŋu kɛn ɛ luäŋ ni kɛ mɔ. Ciɛ right now gaat kä ti kɔn dɔ̱ŋ ti gua̱a̱mɛ ŋa̱c gatdɛ dan dɔ̱ŋ bum wi̱cdɛ. Kä ŋa̱c gatdɛ jiäk wi̱cdɛ. Do you think ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä gatdɛ jiäk wi̱cdɛ mɔ bä jiök ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ di̱t bi riɛk mɛ biɛ wä jiäk nhiam gua̱a̱mɔ. Ko jɔapdä kiɛ mɛ lat latdä. Latdä ni ɣöö bä gatdɛ mɔ bä nyuɔ̱th mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. So jɛn ɣöö ciɛ ma̱a̱rä kɔ cuanɛ min dan dɔ̱ŋ ca lät kä kɔn ni wut dan cɔal i̱ Gatnyɛ Yiëël. A kɔn ci luɔc right now. Canɛ jɛ loc. Canɛ min dan ca kueth kɔn. Ki the curse dan dɔ̱ŋ ca la puɔ̱nydan canɛ jɛ töl. Ala ɣän kɔn ji̱. Bi gaat kɔn bikɛ wä ben la wä bikɛ cieŋ ni ciaŋ malä. Kamnɛ tet kɔn kɛɛl. Mi ci rɔɔdu bi luɔ̱ŋ ko̱n ɛnɛ bi wä ko̱o̱r bi nɛy ti kɔn cɔal i̱ Murleni tɔ̱ni bikɛ wä juɔc kɛɛl kɛ Lɔw. Ci ɛn ŋa̱c jɛ cä rɔɔdu bi luɔ̱ŋ ko̱o̱r bä wä ko̱o̱r. Bä duŋdä bä thöp. Thöp ni duŋdu. Go̱o̱r kuäärä dan dɔ̱ŋ te rɛy wec ɛ ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣän wec kɛɛliw kɛɛliw ci kɔn ɛ moc kɛ kua̱r. Thuk tiecni kɔn kɛn diaal ci kɔn kɛ moc kɛ kua̱r. Mɛ tɔɔdan dan dɔ̱ŋ ci jek ɔ kɛ niɛ ciɛ ma̱a̱rä kɔ. Canɛ ciɛ ma̱a̱rä kɔn canɛ kɛ luäk. Ɛ jɛn the only way ɛ dan dɔ̱ŋ guic jɛ wun ɛnɛ bi kɔn riɛk ɛ dan dɔ̱ŋ la̱t kɛ kä kɔn ɛ wi̱c mi. Ɛ Sudan bi kɔn ɛ luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ luɔc kɔn ɛ. Kɛ ɣöö wut ɛmɔ mɛ cɔal i̱ Ja̱ŋɔ. Cɛ la̱th wi̱i̱dɛ ɣöö riɛkdɛ a Nuäär. Kɛ ɣöö mëë riɛkdɛ a Nuäär kɛ ɣöö mëëdan cɛ kɔn puɔ̱t. Kɛ during generation cuɔl jɔakni. Ɛn tämɛ generation mɛ bɛ cuɔl. Ti kɔn diaal ti la̱t kɛ kɔn tiɛnɛ kɛ ti ci tuɔɔk ni walä. Ci kɛn cuɔl mi thiak. Kɛ ɣöö jɛn jur ɛmɔ luäŋɛ ɣöö nɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔm. Ɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn Nuääri kui̱c kɔn ɣöö nɛnɛ bi kɔn duɔ̱ɔ̱r bi kɔn rɔm. Lɛ kɔn a ko̱r ɣöö to̱r ko̱r bi kɔn a tɛr ɛn tämɛ right now. And then bɛ thuɔ̱k ko̱r juri ci kɔn a luäŋ ko̱r bi kɔn a rɔm thi̱n. But mi kuël a ɣän kɔn ɛ wut cieny ja̱a̱n nyieny ɔ. Kuël a ɣän kɔn ɛ wut lɔɔkä ci gaakɔ. Ba col mɛn kar gaan kä tiak kɛn bäni. Bi kɛn ɛ col. Nɛ mɔ mi la wi̱cda dhal, la wi̱cda dhal mɛn mi ce̱tkɛn tämɛ. Kän guɛc ni ɣöö nɛnɛ raandu di yɛ kulɛ safe. Di wä näk ni ram mi nan. Nɛ mɔ mi go̱r ɔ bi kɔn ro̱o̱dan woc thi̱n ɛ. Mi go̱r kɔn ɣöö nɛnɛ bi kɔn mat bi kɔn tekɛ mal ɛ. Mi go̱r kɔn ɣöö bi tëkdan bɛ gɔaa. Mi go̱r kɔn ɣöö bi wecdan cɔal i̱ Sudan ɔ. Bi kɔn ŋuan thi̱n kɛ ɣöö kɔn ɛ tämɛ go̱r kɔn ɣöö ba kɔn thuk. Ba kɔn thuk kɛ ba kɔn thuɔ̱k ni piny, ba kɔn thuɔ̱k ni piny nɛnɛ bi kɔn a kä da̱m ni kɔn diaal. Mi kɛn yɛn a ŋa̱c ɛmɛ naan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔd ɛmɛ. Ɛn order kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɔn wäŋ kɔn bi kɔn kɛ thiap. Bi kɔn mɛ naan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔd ɛmɔ. Bi kɔn kɛ lɛp bɛ gɔaa kɛn wäŋ kɔn kɛ jɛ. Bi kɔn a loc ala kɔn ciɛ maarä kɔ kä the way dan dɔ̱ŋ bi kɔn a loc kɛ jɛ ɛn ɛ ɣöö bi kɔn ro̱o̱dan unite. Na ŋa̱c jɛ ti kɔn kɛ ji̱ kuan. Ɛn ŋäc kɛ ro̱o̱diɛn kɛl kɛɛl ikiɛn. La jälɛ kɛl dɔl ɛ tok kɛɛl kɛnɛ ja̱ŋ. I̱ jɛn i̱ tekɛ i̱ cikɛ kuɛn i̱ raan cien töödɛ. But and then ci ja̱ŋ a ɣɔr. Kä ja̱ŋ ɔ ŋɛɛ jɛ ɣöö nɛnɛ raan cien töödɛ bä. Kä bɛ ŋot kɛ mi dɔ̱ŋ wee ciɛ man wee kɛ näk. You know, maar cɛ jiɛk, cɛ jiɛk kɛ ɣöö bi na maar kɛ kɛ. Cɛ nɛ lo̱k maarä kɛ kɛ. Ciɛ maarä kɔ. Maarä kɛ kɛ. Ta̱a̱ kɛ rim ti ciɛ tup luɔthɛ kɛ. But jɛ nɔ maarä dit ŋu ci maarä ɣöö nɛnɛ an biɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä biɛ gaŋ. Ci jɛ la maarɔ. Mi kulɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi thokdu ba moc kɛ ni jɛ kä ci thokdä ciɛ moc. Kä bi kä biɛ bi näk. Kä li̱wä kɛ ba guɔmɛ kä go̱r ɣöö ba wä lip ni ji̱. Ni gaat ciek kä gaat ciek lɛ kɛnɛ däk. Mi la jiɛc la wi̱i̱ kä nyi muɔɔn ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ bi thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ kämi. Kä jɛ nɔn ni yɔp a ben kä ji̱ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ kä biɛ kam duɔ̱ɔ̱r. Mi ti kɛ määdu mi dɔ̱diɛn mi la riɛk duaar loor la wi̱i̱ kä ji̱. Ciɛ maarä kɔ. Maarä ɣöö nɛnɛ bi yɛn kuän bi yɛn a cam kɛɛl ɛn jɛ la maarä. Ni ɛn jiök ɛ jiök la lar kɛ ci wath nɛnɛ la lar kɛ jiök mɔ cu thiap ɛ cɛ wath. Mi la kuän tɔ̱ la jakä mi gek kä dee nɛnɛ. Bi rɔɔdu ri̱t ɛ thilɛ mi la ri jɛ. Ɛn kuän ɛmɔ bɛ guɔ̱ɔ̱r. Jiök ɛmɔ run ɛ bakɔ la jiath nhɔkɛ. Cäŋ cɛ wath ɛ cam ɛn diaal rɛy wec cɛ ya cam la ya gaŋɛ. Ɛ jɛn the same thing mɛn tekɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ te kɔn ɛ kɔn ɛ kɔn jäl kɛ ciök da̱ŋ rɛw. Maarä kuän. Maarä ɣöö nɛnɛ bi kɔn rɔ̱dan lo̱r riŋ ni kɔn. Maarä ɣöö mi ci liŋ ɣöö ta̱a̱ kɛ riɛk. Yɔ̱ɔ̱n ni kä. Kä mi cä liŋ ɣöö ti kɛ riɛk kɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ te ji̱ mɔ bä ji̱ yɔ̱ɔ̱t kä. Ɛ jɛn maarä da̱a̱n maar kɛ na. Kä jɛn wec da̱a̱n dɔ̱ŋ lɛ community kuëë rɔ la rɔmɔ kɛ jɛ. Tɛmɛ guic yɛ mëëdan mɛ la̱t yɛ mɛ mi dɔ̱ŋ tuɔɔk kä generation ɛ ci wä mëëdan. La ram mi ci yɛn maar mi ben kui̱c mi dɔ̱diɛn la ja rɔm mi. Ru ram ɛmɔ mi ciɛ lät kä mi gɔaa la ja lät kä mi gɔaa. Mi wä ko̱r ɛ wee wä ben ɛ jɛn wä ram mi la ja luäk kɛ ko̱r ciɛ jɛn. Kɛ cɛ ŋa̱c ɛ ciɛ lät kä mi gɔaa. He felt safe, security. Ɛ jɛn daan dɔ̱ŋ tekɛ human being. Mi la liŋ li̱th guic mɛ guamɛ la nɛy ti ca lak cɛŋ kɛ jiäk cɛŋ kɛ jiäk. But and then yɔ mi te ram mi car kɛ riɛk yɔ la ja lor. But then guess what? Ram mi daan dɔ̱ŋ cɛ nyɔk lät, cɛ lät kä duɔɔr pat kä jɛ bɛ wä nyɔk kɛ näk. And then bɛ wä nyɔk kɛ luɔr nyɔk kä luäk kä jɛ. Manipulation. Ɛ jɛn ta̱a̱ maar ɛn ɛmɔ ciɛ maar kɔ. Lɛ na maar kɛ pɛl. Ɛ ɣän idiɛ. Canɛ lɔw kɔn ciɛ man kɔn canɛ kɛ luɔr. Mi ti kɛ mi tɔt mi dɔ̱ŋ te tet kädu. Canɛ kɛ guil kɛ riɛk kɛ daan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk tet kädiɛn ɔ. Ŋa̱cɛ ci kɔn pakä ci kɔn lät kɔn nɛy kɔn diaal tini. But mi tɔt daan dɔ̱ŋ ci jiäk ɔ ciɛ maar kɔ käm ni raar cäŋ ɛ ta̱a̱ rip kɛl. Rial kɛl mi ciɛ contribute, ciɛ contribute, ciɛ kam ni de kɔn dɔ̱ŋ cɔal i̱ Lɔw community. Bi kɛn macdiɛn bi kɛn ɛ wä kɔk, bikɛ ko̱riɛn bi kɛn ɛ wä tɛr kɛ yɛ lar a thuɔ̱k a kua video dä kua share. Ko̱r ɛmɔ ma daan dɔ̱ŋ ti kɛ nɛy ti kɔn cɔal Murle ni kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ Lɔw. Bɛ te thi̱n ruun kä bɛ te thi̱n muɔlɔ. Kä mi wakä wä juɔc raar bi Kuoth kɔn luäk ɛ walɛ. Kɛ juɔk ɛ bee i̱ bikɛ nyɔk kɛ luny jɔk kɛ ko̱r ɛmɛ ca plan nikɛ pay kɛl. Mɛn ci system mi kulɛ fail ma kuayɛ lɛ jiök kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ti kɔn kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti la leadership ni ti vice president ni. Ɛŋu mɛn da̱a̱n ɛ nakä ni Nuäär mɔn ciɛ mar kɔ. Thilɛ ram mi ri̱t inu. Kä yɛn ɛ kɔkiɛn ti ni ŋu cia Gat Macar cia thiec kɛ jɛ mɔ. Iyɔ cä riɛt ɛmɔ cä lar bɛ la Gat Macar bä thara bɛ buɔp liɛɛr. Ciɛ marä kɔ. Lar kɛ waŋ mi ca thur ilɛk. Li̱w na kɛ run diaal ɛŋu? Dee na li̱w kɛ run diaal. Kä te kua̱r ti kɛ thi̱n. Let me tell you guys this. Gua̱a̱r mëëdan ëë tëëkä Gambɛl ɛn gua̱a̱mɔ. Tëëkɛ cin töötdä ti buny kä tëëkɛ cin töötdä ti bär. Mi ci bär cikɛ wen ɛn ɛ nyieeny kɛn kɛ Nuääri. Lɛ gua̱a̱r la mua̱a̱n cɛ kɛ thok Nuääri. Kä nhɔk kɛ ɣöö bɛ ruac kɛ thok buny ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. La mua̱a̱c jɛ ni kɛ mua̱a̱c thok Nuääri. Ɛ bɛ ŋueŋ kɛ ŋueŋ Nuääri. Kɛ ɣöö bä yɛ la thuɔ̱k kä ɛ kuäär kä Gambɛlɛ. You understand? That's a leader. Mi go̱o̱r ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ gam. Kua̱r kɔn ɛ ti̱n mi nhɔk kɛn kɔn bi kɔn kɛ cɔl ɣöö nɛnɛ kɛ kua̱r kɔn. Ɛ bikɛ te nhiamdan. Ɛŋu mɛ daan dɔ̱ŋ ci kɛn nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ gaŋ kɛ jɛm. Ci ni kɛ mëë cä la̱r yɛ pan kä jɛ Gat Macar mi wä na wä bo̱o̱t leadership dɛ now. Cɛ bä rɛ nhiam ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ gaŋ. Ŋa̱cɛ wut mi kɔc kɔc cɛ ko̱r cɛ jaak ko̱rɛ. Ŋa̱cɛ nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣän bä ciɛn ko̱r ɛ go̱r. Cäŋ ram mi dɔ̱ŋ ciɛ kuth. Lɛn guiny jɛ wi̱cdɛ kuiyɛ. But mi ciɛ ŋuɔk ko̱r. An bi kɔn ɛ la̱t. Bi kɔn gaak. Mi wi̱i̱ kueth ni ɛ wä kueth ni ji̱n bä guiny ji̱ ji̱n gat ɛ tɔt. Ɛ your freedom dun ɛmɔ kui̱ ŋuan dun ɛmɔ ciɛ duŋdä. But mi wi̱i̱ ben käkä. Bi rɛydä bä rɛydi. Kɛ you not gonna take my freedom away nhiamdä. Ŋa̱cɛ Gat Macar ɛ peaceful leader. Nhɔakä jɛ. Cɛn ɛ lo̱k. But ɛ jɛn ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ riɛt. Mi go̱rɛ jɛ wun ɛn ɛ dɔ̱ŋ bi kɔn cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ ciɛ mi daan dɔ̱ŋ lɛ kɔn ɛ cuŋ kɔɔrɛ mɔ. Every time ca woc kä vice president. Bi kɔn wä nyieny ko ba luɔc kä vice president ciɛ marä kɔ go̱rɛ jɛ bɛ na gaŋ. Mɛ la riɛkdan alo̱ŋ alo̱ŋ a ɣöö ci kɔn mɛn daan cɔal ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɔn rɔ̱dan correction ci kɔn a lät. Ko mi ci wee ku raan jiök ko ci mi jiääk ciɛ dui̱r kiɛn ɛmɛ ciɛ dui̱r dee la̱t inɛ. Ji̱ ram mɔ ci thiay ca ji̱ moc kɛ yio̱w a wut ɛ daan cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Riɛk ɛ Salva Kiir kiɛ somebody. Ci ni kɛ mɛn daan dɔ̱ŋ ɛ wär däär right now ɣän ka̱n a moc kɛ yio̱w. Cɛn ja̱ŋ cɛn a support. Ɛ do̱r mi jiääk. Maarä kä kɛ pa̱ny ta̱a̱ kä gaat kä kɛ. Nhɔakä gaat kä kɛ nhɔakä mɛndä maari. Ɛmɛn cɔ nyiee ma̱a̱ te kɔn dɔ̱ŋ ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ nhɔakä kɛ. Kɛ thil mi ci kɛn lɛt kä yɛt. But kɛn cieŋ ma̱a̱ni kiɛn kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. Lo̱kä kɛ cɛn kɛ nhɔk kɛ ɣöö cɛn kɛ nuäärɛ jiäk. Ci ni kɛ mɛ cä lar ci ɛn gua̱n tɛk tɛk kä. But mi cɛŋ wat dee jiäk cɛ gɔaa. Ci lɔc nath cɛ dee tɛth. Nuäärɛ diaal ɛ tɔ̱n ci rimkiɛn ku dɛn cikɛ wä muun kɛn diaal. Kä wa ma nakä kɛ kä ɣɔr kɔn kɛ. You see? Kä ci kɛn ɣɔr kä kɛ cien töödu. Kɛ cien töödä. Ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö nɛmɛ te tharɛ tëë kä kumɛ. Ɛn kumɛ mɛ da̱a̱n ɛ cɔal wut ɛ cɔal ɛ Salva Kiir. Wut ɛmɛ bɛ kɔn näk, bɛ kɔn näk, bɛ kɔn näk, bɛ kɔn näk, bɛ kɔn kuɛɛr. Go̱rɛ jɔ bi kɔn rɔ̱dan gaŋ la bi kɔn a ga̱r ram kɛl. Ɛ cäŋ lo̱kiɛ. Bä ji̱ nööŋ kudä. Kä cäŋ lo̱kä ji̱ bi ɛ nööŋ kudu. Bi kɔn jiɛɛn, bi kɔn ko̱r, bi kɔn a tɛr kɛɛr. And then yɔ mi te kɔn kɛ tiɛɛl mi lɛt kɔn a kam te kɔn a ji̱ bi kɔn bi tiɛɛl kɛ jɔak. Ɛ jɛn wɛydan dɔ̱ŋ la la̱t kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn wɛydan dɔ̱ŋ la nɛy ti ŋuan a lät ɛn ɛmɔ gurä. Bä yɛ ku cɔl guɔ̱ɔ̱r kä yɛn diaal kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Do̱r ɛmɛ mɛ da̱a̱n cɔal i̱ Nuäär bɛ thuuk. Bɛ thuuk. Bɛ thuuk kɛ la wä cɛ bi riet. Bɛ thuuk kɛ la wä thilɛ ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ biɛ luäk. Kɛ ɣöö mɛ la riɛkdan bä ɛn wee cäŋ ci kɔn wee wä kɔn wi̱i̱ ɛ gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Ɛn kɔn ɛ ji̱n nɛ kɔn ro̱o̱dan bä nyier kɔn ro̱o̱dan ciɛ ma̱a̱rä kɔ. Bi liŋ li̱th bɛ wee, wait a minute. Kä na mɛ lo̱k kɛ ro̱o̱diɛn kä ram. Bä kɛ kulɛ luäk di. Mɛ gui yɛn ɛmɛ na dee kɛ näk kɛ rundan bakɛl bɛ kɛn ɛ thil nɛy ti ri̱t. Kä ciɛ wä kɔn ci kɔn picture mi jiäk ci kɔn ɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn ɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ ci kɔn rɔ̱dan liŋ kɔn kä rɔ̱dan. Ɛŋu kulɛ jiäk thi̱n ɛ bi kɔn disagreement bi kɔn ɛ la̱t. Kɔn kä kɔn gaat ciek ti gööl kä gaat wun ti gööl. Nyuak kɔn thok kɛl kɛ kuän. Ɛn da̱a̱n ɛ cɔal i̱ köp liac liɛth kɛ cak kɛ mut ɛ da̱a̱n lɛ kɔn a ram kɛ tet kɔn. Culture ɛ jɛn ku kɔn ɛ share. Ti kɔn kɛ differences. Ɛ jɛn guic yɛ mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn ɛ kɔn cak kɛɛl. Tëëkɛ nɛy ti barbar kɛ nɛy ti ciek. My point ni ɣöö nɛnɛ, there no reason mi dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ̱dan lo̱k kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. There no reason. You understand? Ci kɔn a nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö nɛnɛ lo̱k kɔn rɔ̱dan. Ɛ jɛn dan guic yɛ mɔn ca riɛkdan ca liŋ tämɛ today kɛ nɛy ti bo̱o̱rä tini. Ɛ jɛn guic yɛ mɔn tämɛ la wä even though ci kɔn nyieny kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi kɛn ɛ wä lar kä nɛn kɛ näk kɛ ro̱diɛn kä ro̱diɛn. Ɛn ciɛn tekɛ riɛk ɔ. Ɛ kɛn tekɛ riɛk ɔ. You see? Ɛ jɛn pɛl dan dɔ̱ŋ lat kɛ kɔn. Ɣän canɛ rɔɔdan dɔl gua̱a̱th kɛɛl. Canɛ cär kɔn canɛ kɛ mat kɛɛl. Ciɛ ma̱a̱r kɔ. Video dä mɛmɛ mi guic yɛn ɛn gua̱a̱ndan dɔ̱ŋ ti̱i̱ thi̱n ɔ. Wër kä community mɛn dan cɔal Nuer community. Thiec jɛ gal lɔɔkä. Kuäärun ni nikä. Bia kamɛ. Cäŋ kä mi ni jɛ rial kɛɛl kä mi rial kɛɛl. Mi tɔɔdan dɔ̱ŋ ci thöp ɔ. Bi cie manä dan ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci kɔn kɛ support. Ɛn nhɔakä lɔ community laat. You understand? Mi dan ɛ jiac rɔɔdä mi cä dee go̱r ɔ bä NCDS leadership mi cä dee jɛ ko̱n ɛnɛ bä ka̱n. Nɛy ti kɔn ti cie waŋ ti la cie ma ti kua la dap thok duëëliɛn. Kän kɛn a support. You understand? Kän nyɛ cie waŋ kɛ kɛ kɛɛl. But mëë cä message dee cɛ kam Lɔw community. Ɛ cä wä thi̱n. Ci Lɔw community cuɛ support. Mëë wa pëël ɛ bɛ kän ɛ cän kɔm cän ɛ kän kɛ jɛ. Ciɛ duŋdiɛn. Ci kɛn kui̱diɛn ci kɛn ɛ la̱th. Until today luɔth ɛ Lɔw community, you understand? Kɛ kɛn ɛ discriminate ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän nyam dɔ̱ŋ ca kuɛn ɛ ja̱ŋ kiɛ jalap kiɛ jur. Cɛ ŋa̱cni jɛ ɣän nyaadɛ. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ jɛ. Cɛ support. That's why jɛn go̱o̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ bä my support bä return kä Lɔw community today. Ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn daan dɔ̱ŋ ca lät kä kɛ mɔ. And I do hope ɣöö nɛnɛ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛn daan dɔ̱ŋ guic raar gua̱a̱m mɔ guic video nä mɛ. Bi Lɔw community bi support. Jɛ the same thing mi dɔ̱ŋ tiek riɛk mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk run bakɔ. Kä Jikäny community bikɛ support. Mi tiek mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä mɛn daan cɔal i̱ Bentiu community bi support. Mɛn ɛ Fangak community ciɛ maar kɔ. Kɛ kɔn gaat ram kɛɛl. Ŋi̱ci jɛ na mɔ. La wanɛ nɛ tiek kɛ juäl mi dɔ̱ŋ ci i̱ luth i̱ cam luth i̱ juäl. Kɔn diaal ku kɔn circle ro̱o̱dan. Ji̱n puɔ̱nydu maarä kɛ Lɔw kä maarä kɛ Kuecieŋ kä maarä kɛ Gaa-jaak kä maarä kɛ Gaa-jiök. Kɔn diaal kɛ kɔn ku kɔn circle ro. Cam luth ni juälɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wee wä kɛn ci kɔn rɔɔdan käp kɛɛl. Bi kɔn thuuk bi kɔn thil kuɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi wä kuay kɔn tekɛ liŋ li̱n tini ɛ mi wä kɛn wi̱i̱ a kuay tini ɛ ba ɣɔn ɛ di̱t in. Kɔn tämɛ gaat liŋ li̱n diaal tekɛ Europe tini kɛn diaal cɛn ka cɔl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛɛr kɔn guɔp kɛ kɛ kɛɛl. Cärkiɛn kɛ ruacdiɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ridiɛn da̱a̱n la diaal li̱w ni nyin kɛ to̱k thi̱n. Then nɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn kɛɛl. Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn kɔn ɛ ji̱n tɛmɛ ruac kɔn kɛ jɛn thok nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Go̱rɛ jɛ bi kɔn safe ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ tëk nuɔ̱ɔ̱ri bumɛ. Lɛn ɛ ma lar ɔ tëk nuɔ̱ɔ̱ri bumɛ ciɛ maarä kɔ. Kua̱r kɔn ɛ kɛ speak up. Leadership mi ca ji̱ la̱th guɔ̱mɛ ɣöö ŋi̱c jɛ ɣöö nɛnɛ bi ŋak gaŋ. Biɛ gaŋ kä bä ji̱ gaŋ. Ni Kuoth mi ram mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ ŋak ɛmɛ cɛ ka̱m gat. Kä gat ɛmɔ ca bo̱o̱r ɔmɔ gɔaa ɛ jɛn ciek ɛmɛ. La gat la give up. La jɛ wɛ̈k kä mɛ ciek mi kän ɛ dap. Kɛ ɣöö ciek ɛmɔ ŋäc Kuoth ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ gat bɛ wä ram ɛ gɔaa jɛn ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kua̱r kɔn mi ci kɛn kɔn luäŋ kä ci kɛn kɔn gaŋ. Ci system cɛ fail kä kɛ. Nakä Nuääri tet kɛ diɛn kä thil mi ri̱t kɛnɛ. Ci kɛn jiöth kɛn ci kɛn kɛ kam nhial. What is the point kä ɣöö nɛnɛ ba kɛ kueŋ gua̱a̱th mɔ ciɛ ma̱a̱ri? What is the reason kä ɣöö bikɛ kɔm mɔ bi kɛn ɛ ka̱n? Mɛ guic jiɛ mɔ tɛl a wä dee wut ɛ cɔal i̱ Murle dee jiɛn ɛ bɛ gaat ja̱a̱n dee kɛ wä näk. Dee kɛn ɛ ci Salva Kiir cɛ ri̱t. But why? Ɛŋu la kɔn näk mɔ ni run ni run? Bɛ nyɔk kɛ riet yɔ yɛn ɛ kɔn lɔ̱ŋ la lar ɣöö ci ŋak ɛmɛ cɛ thɛɛk yan ka̱n a pɛy kɛ yio̱w. Gua̱a̱r cɔalɛ Mak Cuɔl Jɔwi cɛ li̱w la wut Nuäärä mi ci Nuäär ci support until today. Mani ɛn bä li̱w la kuat Nuäär kua support. Yɔ biɛ jiök ɔ kä mɛ ci dap kɛ liŋ li̱th ɔ, so what? Ɛ jɛn gua̱a̱r nan ci Kuoth ɛ jiök kɛ cä wä thi̱n. Ŋuɔt ɛ kuat Nuäär kua support too. Kɛ ɣöö riɛmdä. You understand? Kɛ ɣöö lɛ yɛn a mal a gui̱ a pɛth kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. So jɛn ɣän bä yɛ jiök kä di̱t yɛn. Nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ kua̱r Nuäär ti̱ti̱ni ɛ. Go̱rɛ jɛ wä bia nyuur kɛɛl yɛn diaal yɛn kua̱r community ni. Go̱rɛ jɛ bia duɔl kɛ Kuoth cɛ na moc mɛn da̱a̱n cɔal i̱ messenger in mɛ. Jiäk kɛ jɛ nɛ tëë ni kä wecɛ da̱a̱n cɔal i̱ kä ŋa̱t i̱ kä Nasir. Ni rɛy ɣa̱a̱li. Jɛn the same thing jiäk kɛ jɛ ni kä Kutɔɔc. By the way, Kutɔɔc a wec ciɛ näärdä. Ram mi dɔ̱ŋ kui̱cɛ. What I'm trying to say ni wä di̱t yɛn. Kua ro̱dun mat gua̱a̱th kɛl yɛn kua̱r Nuääri. We need to wä bɛ kɔn ruac. Next week ta̱a̱ kɛ video mi dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä post. And I need to tell you guys the way dan dɔ̱ŋ the system need to be changed. Way dan dɔ̱ŋ ba rule ba kɛ change kɛ jɛ. I know that all right ni na baŋ nɔnɔ, but an a nhɔk kɛ bä action bä lath guäthɛ. La nhɔk kɛ bä ruac pa̱ny ci ninɛ. But jɛ nɔ la nhɔk kɛ jɛ wä nɛnɛ bi cok kä bikɛ jal too. Mi cɛ jɛ kɛn wä nɛnɛ bä rɔɔdɛ jɛ kɛ NCDs ruedä. Kɛ nyaadä mɛ dan cɔal Nyan Thɔr. Lɛn wä duel wal kɛ riɛmdä dak kɛ pi̱w. Ti ti däk kɛ jɛr koth. Kan kɛɛr kɛ cä ji̱ kɛ wä nɛnɛ bä Nuäär bä kɛ lät kä. You understand? The cäŋ i̱ kua election kua lɛl kɛ jɛ jay kä ER. Cä wä duel wal kä ER kɛ nyaadä. It was stressful. But jɛn ɔ mi ciɛ ji̱ kɛ wä lät di duɔ̱ɔ̱r kɛ wä ŋi̱i̱c jɛ bɛ tɛm mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bi ciɛ mɔr jɛ jek, you have to do it. Kan kɛɛr kɛ puɔ̱nydɛ cäŋ i̱. Wut i̱ cɔal i̱ Thiac Liɛɛ was so wonderful kä ɣöö nɛnɛ bɛ gaŋ. Kuänɛ da̱a̱n ɛ camä tëë tet kädɛ. Kɛnɛ buk jak. All I'm saying ni ɣöö nɛnɛ, I'm thankful kä ɣöö nɛnɛ ca cɔl ɣöö ɣän nyɛ Nuäärä. Ji̱ nhɔk Nuäär. You got it? Ɣän nhɔkä Nuäär kɛ ɣöö lɛp ɛ ruac kɛ mɛ nhɔkä ji̱. Ni gat ɛn mɛ di̱t ɛ cɔal i̱ Mak cɛ jiök go̱r ɣöö bɛ kuɛn kɛ nyɛ Nuäärä. Kɛ ɣöö cɛ go̱r ɣöö bɛ culture Nuäärä bɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö mi wä kuɛn kɛ liŋ li̱th bi culture dan tɛmɛ kɔn i̱ ji̱ bɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛ. Ɛ jɛn the same thing mani ji̱n. Rɔm ni culture Nuäärä thi̱n. Nhɔk Nuäär. Ɛ Nuäär a dap, ci ni kɛ wɛy dan dɔ̱ŋ dap kɛ ji̱ Sudan ma ciɛ maar kɔ. Ɛ Nuäär a ŋuan, ci ni kɛ wɛy dan dɔ̱ŋ ŋuan kɛ Sudan kɛ jɛ mɔ. Ɛ tëk Nuäär a ti tekä. Ɛ Nuäär a dɔŋ, bɛ dɔŋ, bɛ dɔŋ, bɛ wi̱cdɛ bɛ buay pak. Ɛ gat ca Nuäärä ca näk dee duɔ̱p. Yɛn Nuäärä pa̱nykun näk yɛn gaat too. Näk yɛn ro̱o̱dun too. Mɛ guic yɛ mɔ ji̱n dee kumɛ dee kɛɛr kɛ ji̱. Ci rɛ kɛ ram mi daan dɔ̱ŋ ti wi̱i̱ car mi daan dɔ̱ŋ ciɛ go̱r ɔ bɛ na thiec jɛ ɔ jiök kɛ jɛ ɣän ɣän can. Liɛwɛ kɛ buɔth. Do you think ɔ ram mɔ mɛ can mɔ ba moc kɛ kuän? Bɛ tetdɛ bɛ kɔn ka̱m raar kɛ nhiam bɛ wä muɔcä kɛ kuän. Ɛ jɛn ta̱a̱ daan dɔ̱ŋ ti kɛ yɛ mɔ. If mi dɔ̱ŋ cia rudun kɔn nhɔk kɛ nhiam. Bi wi̱i̱ muɔ̱n a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nhɔk yɛ rudun. Then kä ŋa mi daan dɔ̱ŋ bi yɛ nhɔk ɔ gölä. Ɛ cäŋ nak kɛ yɛ gölä. Thilɛ ram mi bi riet. Jɛn ɔ message dee cɛ wä lɔ̱ŋ. Jiök ni jɛ ɣöö nɛnɛ yɛ lɔw Nuäär cia buɔ̱m laat kɛ yɛn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Cia Korean cia lua̱ŋ kɛn jur jiɛɛk ɛ tɔ̱ni. Cikɛ yɛ näk kɛ run ti nyin ŋuan a laat go̱rɛ jɛ bia loc. Kɛ wecɛ daan dɔ̱ŋ ti yɛn thi̱n ɔ wi̱c lɔɔkä tëëkɛ oil. Kɛnɛ dhɔr bin tiɛw. Ɛ jɛn daan ɛn tɛɛr kɛn ɛ jɛn daan ɛ cam kɛ kuänɛ ti thi̱n kä ruaat ɛ jɛn go̱r kɛ mɔ. Ɛ kuändun a ca naŋ te raar tet kädun. Ɛ gaatkun kɛ ca näk ciɛ maar kɔ. Ɛ ni mɛ naan cɔal ni nation dun a ca thuk. Kapɛ jɛ check. Kapɛ jɛ check yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn cɔal Lɔw Nuäär kua̱rkun yɛn diaal yɛn diaal. Kuakä contact kɛn kua̱r Nuääri kɛn diaal. Thiecɛ kɛ kɛ contribution. Cuarɛ dual. Kɛ ni liŋ li̱th bo̱r mɛ la thiecɛ kɛ contribution. Nyɛn ɔ Kuoth ca ka te kɛɛl kɛ yɛ kua message dä kua share. Jiɛk lɔcdä lɔŋ kɛ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ti ci yiëë diɛl li̱w ti ni kä Nuääri. Ŋa̱cɛ ko̱r di̱t ɛ la ci nɛ kɛ mɛ cɛ la ri run bia nɛn bɛ ŋotdɛ mäni muɔlkä. Go̱rɛ jɛ bia tetkun bia kɛ luäk. Mi tëë mi dɔ̱ŋ te tetkädu thömni ɛ. Canɛ gaat man kɔn canɛ kɛ luäk. Mi la ruacni kɔn baak nɔnɔ ni ciaŋ ci kɔn action ci kɔn ɛ bä ka̱n. Thilɛ gua̱a̱p bi kɔn wä thi̱n. You know, wut ɛ danɛ cɔal i̱ bä ciötdɛ bä lar ɛn. Kulaŋ Gat Tɔt. Cɛ jiök kɛ nɛn tetku cikɛ luac piny nɛnɛ kɛ lo̱k la̱t. Cɛ kap nhial cɛ wee nɛn tet barbar a dit tini. Cikɛ luac piny nɛnɛ kɛ lo̱k la̱t. I̱ ji̱n bi kul bi go̱o̱r kuanda. My point ni wä nɛnɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal Nuäär mi dɔ̱ŋ ci kɔn ro̱o̱dan bi rialikä. A bi kɔn a fix it. A bi kɔn ri kɔn, bi kɔn kɛ rut kɔn, kä bi kɔn kɛ guide kɔn, kä bi kɔn kɛ rialikä kɔn kä ro̱o̱dan. Thilɛ ram dɔ̱ŋ bi kɔn wä luäk gɔlä. Tɛ la ma guic yɛ la ŋɔaŋ bi gaak kɛ Salva Kiir yɔ ci ŋɔaŋ yɔ bi ben kä Gat Macar. Ci lɛ ŋɔaŋ Gat Macar bi wä thɔŋ mi a lo̱k la̱tdä. Lo̱k kä wä nɛnɛ ciɛ go̱r a bi responsibility bi ɛ kat ɛ jɛn guic ɛmɔ kä nɛ kɔn la jälɛ. Jäl kɛn ɛ cuath cuath kui̱c kɛn gua̱a̱ndan nɔŋ wä kɛ thi̱n. Tëë nɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ mëëdan ɛ tuɔɔk ɛ ko̱r. Cua kä dua̱c mac ni kɛ wä Nuääri. Cukɛ testify tin wä nɛnɛ ci kɛn bi wä kɔn Nuääri right now la mɛ cä post ran cä nɛn ɔ la wi̱cda dhalɛ. Juɔc kɛ ji̱ cäŋ ɛ la jiök, but right now tin nyin a pan kɔriɛn kukɛ congratulation. Ni kukɛ la̱t on the Facebook. Why? What for? Kui̱c mëëdan ɛ ca lät kä ji̱ ciɛ tit. So jɛn ɔ canɛ ɣɔn ɔ wä nɛnɛ bi kɔn a tit. Mɛ cuɔl kɛ kɔn ɛ walɛ ciɛ duŋ walɛ kä. Ɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ni kɛ 19 something ni. Gua̱th ëëdan ɛ ti cuɔl jak generation ni ɛn ti thi̱n. Juc ëëdan ɛ la ka juɔc kɛ kɛ. Puɔc ëëdan ɛ puɔc kɛ kɛ. Kiɛ ca kɛ pɛc kɛ jɛ. All those kɛ ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t. La̱t kɛn kɛ mänɛ something mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kɛ 91. Kɛ 1985 ni. Ti diaal ɛ tɔ̱ ni kɛn ba bä tuɔɔk kɔn kɛn ba bä cuɔl lɔ walɛ. Kɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c wä generation ëëdan ɛ ci wä bumɛ. Kä nhɔk rɔɔdɛ generation ëë wal. But ɛ generation ɛmɛ cɛ rɛ kɛ ji̱dɛ. La wä lo̱k kɛ Nuäär kɛ lo̱k mi kɛn nɛn. I understand. Cɛ ŋa̱c the reason ram dɔ̱ŋ mɛ ci Nuäär cɛ rɔɔdɛ nhɔk kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɣän kɔn ɛ ji̱ piɛth kɛ kɔn kä kɛmni. Which is ɣän ŋa̱c jɛ ca piɛth kä kɛmni. Ci kɔn value mɛ danɛ cɔal value Nuääri ci kɔn a par wec. Mi dɔ̱ŋ piɛth kɛ ji̱ dhɔr guur. A kuala rɔ mi piɛth kɛ dhɔr kä Nyariɛw mɔ. Ŋa̱c jɛ thok duël mɔ, thok duël Nyariɛw dan dɔ̱ŋ ti gua̱a̱r ti thi̱n. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ ti thi̱n, mal in ti thi̱n. Wa̱i̱ni kä ti kɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱r mɔ. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ ci ben rɛy wi̱cɛ dan dɔ̱ŋ cɔal i̱ Nyariɛw mi cɛ wen näk kɛ kɛ piny. Ɛn puɔ̱nydä dee ŋɛɛny. Kuec in gua̱a̱r dan dap kɛ thi̱n. Kä cɛ pi̱i̱ thi̱n. Do̱rɛ mɛ kɛɛliw kɛɛliw piɛth kɛ jɛ kä mi dan cɔal i̱ kɛmni ti ni. Ci ram mi ŋa̱cni jɛ wä nɛn ɛn bi duŋdan mi̱eth ɛn kä rɔadä. Kɛ kui̱c yɛn nɛy dan dɔ̱ŋ bi kuɔn bi jek kɛ jɛ. I understand. Cä ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Nɛmɔ ɛ side effect ɛ kä wä nɛnɛ kɛ kɔn nɛy ti can. La tuɔɔk kɛ nɛmɔ. But ɛ jɛn ɔ right now cikɛ kɔn nɛy ti can ciɛ mar kɔ ci Kuoth kɔn nööŋ kä Mɛrkɛ, Canada, Australia, Europe. Ni ɛ dämuɔɔr mi cɛ thil kuɔn ɛ tɛn la ja jek kɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Mi da̱a̱ liŋ li̱n ni kɛn te kɔn ku kɔn support ɛ tämɛ right now ci kɔn support ci kɔn ɛ ka̱n ɛ kɔn. Guecä jɛ la wä mëëdan ni la go̱o̱r in thokdu kä ji̱n kä ruaadu. Dee wä. Dee kɔn tekɛ vision kɛ generation dan. Wutdä dan a cɔal i̱ John Garang mëëdan cɛ Nuääri ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ lo̱k kɛ no̱o̱ŋ kä kä Mɛrkɛ mɛ gua̱mɛ. Jɛn a kualar wä nɛ nɛ dɔ̱ŋ mi ci nyuɔn ba̱ny a lar wä ba nɛy da̱ŋ rɛw ba kɛ lath kɛɛl. Wä dhɛ kɔn dee cuk na wä kä Kuba ni. Mi bi dɔ̱ŋ 95% dee kɛn nɛy ti kɔn a cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Dee nɛy da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn dee kɛn wi̱i̱ a Nuäär kiɛ 2%. A kualar nɔnɔ. The reason ɛ lɛl mi ciɛ nɔmɔ kɛ jɛ ɣöö di̱t i̱ go̱rɛ jɛ bɛ nɛɛkiɛn bɛ kɛ educated. Bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ leading, bikɛ gɔ̱a̱r, bikɛ mi gɔaa bɛ kɛn a la̱t. Ɛ jɛn the same thing lɛ na lar a ciɛ ma̱a̱r kɔ. Kua̱r kɔn a ti̱n in tɛm ni ɛn Gat Macar cäŋ cɛ jɛ ko̱n ɛn ɛ wuɔc a rɔɔdɛ wi̱i̱ kɔam tɛ right now. Kɔn dee duŋdan ɔ nyieny ni kɔn wäär kɛn a cäŋ. Ko dee kɔn gua̱a̱dɛ dee kɔn a tɛr. Because kɛn a kɔn nyuɔth ɣöö nɛnɛ bi kɔn way ɛn daan dɔ̱ŋ dee kɔn leadership dee kɔn a go̱r kɛ jɛ. Bi kɔn a go̱r kɛ jɛ kɛn a nyuɔth kɔn. Ɛ jɛn guic yɛ mɛ nɛy diaal cikɛ thiɛy. Thiɛy kɛn because te ram mi na thok dee ka̱n. Kä what about the vision nation daan dɔ̱ŋ kulɛ rɛw baŋɛ? Riɛp Nuäärä ba ciek Nuäärä ba dap ba nɔnɔ ba kɛn ca luäk. Kä raan kɛɛliw cia dap kä nɛnɛ bi kuay ku bi kɛ la wä nɛn run bakɔ. Ci mi daan cä kuay kä nɛnɛ. La mi cä waŋ kä cä kɛ niɛn ŋa̱ jɛ kuay kä bi kɛn wä nɛy ti bo̱o̱r. Mi bi däŋ ba nyaadä ba ɣä kuɛn a Nuääri. Lɛn a picture nɔmɔ. Lɛn a guic ɣöö däŋ bä tekɛ kuay ti bo̱o̱r. Bi kɛn wä dap kɛn diaal a ti bo̱o̱r. Kiɛ däŋ ba ram kɛɛl ba wä dap a la ram car. It's the vision ni daan dɔ̱ŋ go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä tekɛ generation wä. Ɛ jɛn te kɔn. Ɛ jɛn ɣän cä ruac ɛ la̱a̱t. Ŋa̱cɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ɣöö bi kɔn ruac more and more. Bɛ kɔn luäk. Mi ca raan jiök bä ɣöö nɛnɛ ci mi jiɛɛk ciɛ la̱t, that's mean that ɣöö ciɛ lo̱k ram mɔ. Ciɛn mɛ daan dɔ̱ŋ cɛ lar ɣöö riɛk ɛ daan dɔ̱ŋ te kɔn raan ɛ yɔc yɔcɛ. No̱ŋ ɛ gat ma ca dum dɔ̱ŋ kɛn ɛ lɔw ni kɛn ɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ cɛŋ i̱ ciet ca kɛ kɛp kɛ nɛy tɔ̱ni by now. Ni run da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä kiɛ run da̱ŋ ŋuan. Cikɛ nɛ nyɔk luny kɔn raan ɛ nyɔk. Ɛ jɛn the same thing. Dumi dɔ̱ŋ kɛn kɔn dho̱l, dumi dɔ̱ŋ kɛn ɛ wä cɔl ɛ ni kiɛ kɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛn ɛ kɔn cuɔp lɛr ni mëë ca wi̱c ja̱a̱n ɛ ca dee kɛp ɛ ni. Ɛ walɛ today ci kɔn dee ŋuɔ̱t mi dɔ̱ŋ ti kɔn ɛ yɔc yɔc ciɛ mar kɔ dee kɔn lan jɛ kɛ ruac nyuurä. Just because cä derɛ mɔ cä la̱r Gat Macar. It doesn't mean that ɛ lo̱k kä Gat Macar, nhɔakä Gat Macar ɛ gua̱a̱r luɔth ɛ jɛ. Okay. But ɛ jɛn ɣöö di guur jiök ɣöö nɛnɛ gua̱a̱r di̱n ɛmɛ ciɛ dui̱r. Kä di guur di yɛ jiök ɣöö nɛmɛ lɛlɛ nɛnɛ. Ci ni kɛ ma ca lar ɣöö riet gat mi di̱t kɛn riet gat mi tɔt liɛŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ku la guic mɔ la gat mi tɔt mi tekɛ 2 years old la pal la Kuoth ɛ thiecɛ. Kɛ mɛn daanɛ bɛ jɛ kä bi gat mi tekɛ run bäkɛl bɛ pal bɛ Kuoth bɛ thiec. Kä bi ciek di̱i̱t mɛn ram mi dɔaŋ mi di̱i̱t mi wut mi di̱i̱t bɛ pal. Is to correct mɛn daan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ni kɔn la kɔn a lar Kuoth ji̱n ci dui̱r. You know, just because cä lar ɔ Gat Macar cɛ kɔn nöŋ yɔc yɔc ɛmɛ today, it doesn't mean that ɔ cɛn a support, huh? Kua support. But ɛ jɛn ɔ nyuɔth ɛn jɛ mɛn daan gua̱n daan dɔ̱ŋ cɛ dui̱r thi̱n. Ɛn luɔth ɛ jɛ ɛ leader an. But he need to speak up right now. Kɛ thuk gaat tet kädɛ. Ci kɔn diaal ɛ acknowledge ɛn ɔ thuk gaat tet kädɛ. Mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Then come sorry. Thuk gaat Nuɔrä tet kä Gat Macar. You understand? Now cɛn jiökni jiök ɣöö nɛnɛ bäny ni Gat Macar piny ciɛ jɛn daan dɔ̱ŋ laarä. Jiök ni jiök bi Gat Macar bi jiök kɛ luäk nɛy. Ɛ jɛn daan laarä ji̱. Kɛ ɣän la nhɔk kɛ bä riɛt kä bä kɛ clear out. Mi thiek kɛ jɛ jiök ni Gat Macar luäk Nuɔri. Kɛ thuk gat, thuk gaat ɛ tini tet kädu. Näk bɔth na, nakä na kɛ ko̱ri ni ciaŋ, näk Nuɔri ro̱diɛn kä ro̱diɛn. Go̱rɛ jɛ bi riɛt. Go̱rɛ jɛ ti diaal tin bikɛ kap cuɔ̱ŋ. Leadership, leader ram mi lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ la duel la ja kuäŋ piny. Mi cɛ kuäŋ piny in gua̱ndan dɔ̱ŋ cɛ duel cɛ kuäŋ piny thi̱n kuanɛ dan ti ji̱ la ja dɛɛk kɛ nɛy diaal. Kɛ kuanɛ jɛ naan ku la maar kɛ jɛm. Jɛn guic jɛ ma la ja̱ŋ kɔn la kɔn a dɔny bɛ kɔn dɔny. Bɛ gaat bɛ kɛ rɛr raar jɛny ni nath kɛ ŋot kɔn wä kɔn kɔrɛ because muɔcɛ kɔn kɛ kuan. Mi thiek kɛ Gat Macar jiökni ɛ wä luäk Nuɔri. A Nuɔri ci li̱w tet kädɛ. Kɔn tämɛ la mi ca wä wuɔc kɛ jɛ kä jɛn vice president kɛ nɔmɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ dee bɛ kɛc ni ɛn guam kä Mɛrkɛ mɛ kɛ ɣɔaarä jɛ. Jɛn the same thing dee ram dɔ̱diɛn ɛ ɣɔr too. Jɛn ɛ kunɛ la ɣɔr too. Mi cɛ te mi dɔ̱ŋ jiäk nɛy ɣɔr nɛy. Kä luäk nɛy bä kɔn ni wi̱c buɔɔr ɛn tämɛ right now cä liŋ wa tiɛkɛ karabɛ. Not to mention wi̱c ɛ dan cɔal i̱ Bahr el Ghazal. Ɛ wa ca tɛth. Kä wi̱c Nuɛri ca tɛth. Kä vice president tëëkɛ duel wal kä tëëkɛ duel gɔ̱rɔ. Ɛ jɛn the same thing mɛn wut ɛ dan cɔal Taban Deng Gai. I know kɔn ku kɔn nyäŋ ni ruany ni kɔn ni ciaŋ ni ciaŋ baŋ. But ɛ jɛn ɔ at least ci lɔcdu ciɛ lat. Cɛn tɛmɛ ca lɔcdä lat bä wä niɛn ala wä ca lɔc ca yiec kä ca kɛ pal piny. Jɛn ɔ Kuoth ca ka ti kɛɛl kɛ yɛ kua video dä kua share. Ɛn lɔw Nuäär ca yɛ luɔc duer. I will contact dhol dan cɔal i̱, let me think about him. Well, I can't think of his name right now. Ci ruac cɛ dit. But ɛ jɛn ɔ kuäär community guamɛ kä Salt Lake City. Ŋa̱c ɛ gua̱ndan dɔ̱ŋ tëë thi̱n, he's my friend. Ba contribution dä ba thop. Please, thop ni contribution du. Moc ciɛ man kɔn kɛ rial kɛl, canɛ tet kɔn canɛ kɛ lath gua̱a̱ kɛl. Rial kɛl kä ruaadɛ, mi wa duäcɛ nɛy ti cop bakɛl, bi kɛn yio̱w di, bi kɛn yio̱w bakɛl. Mun ɛ wäl wä thi̱n yɔ, bi kɛn yio̱w wäl. Mi wa kɔn naŋ kä Africa yɔ, bikɛ wä dit. Jɛn daan dɔ̱ŋ dee la nɔmɔ, Kuoth ca ka ti kɛl kɛ yɛ.